Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom saib txhua leej txhua tus los yog tias tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom. Zoo siab hnub no peb kuj muaj lub sij hawm los ntsib nrog uas ib tug tub tswv fwm yom, ntawm uas tus tub hu nkauj Mas Nas xeem Xyooj. Nyob zoo tij. Nyob zoo koj tij thiab. Koj ho sim qhia me ntsis txog ntawm koj tus kheej los yog tias ntawm tus tub hu nkauj koj txhawb nqa no neb ho sib paub thiab sib txheeb li cas thiab? Ua ntej no ces nyob zoo tag nrho rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom. Kuv tus kheej no ces kuv lub npe kuj hu Frod, kuv yog xeem Hmoob Thoj. Nim no ho hais txog kev sib txheeb ntawm tub Mas Nas wb no ces kuj xws li kuv yog tub Mas Nas Xyooj no tus dab laug hauv tsev kiag. Neb kuj yog yeej yog txiv tub thiab mas yom. Koj ho puas paub txog music los yog puas paub txog kev hu nkauj rau ib yam li mus rau fab no ntau thiab yom? Koj ho txawm ho tsis paub los tsis ua cas, tab sis yog koj ho paub no koj ho sim ho piav me ntsis txog txoj kev ntaus nkauj, txoj kev hu nkauj, ntaus music ntawm koj tus kheej no rau peb sawv daws tau paub thiab yom. Hais txog qhov uas kev hu nkauj kev ntaus music no ces kuv tus kheej no ces kuv kuj hais txog qhov hu nkauj kuv kuj txawj thiab mas, kuv kuj txawj hu nkauj thiab kuv kuj hu muaj ob peb zaj lawm thiab. Tab sis mas hais txog qhov hais tias ntaus music no ces kuj tsis tau hais tias yuav mus ntaus tau ib txoj music rau leej twg, tab sis mas yus tsuas yog txawj ntaus guitar rau yus hu nkauj thiab xwb yom. Li ces koj kuj hu nkauj tawm thiab no mas yom. Yog vim li cas koj thiaj li los ua ib tug tub tswj hwm nyob rau kev sib tw hu nkauj nyob rau peb XPK Hmong Music Foundation zaum no thiab? Qhov no ces kuj yog vim tias kuv kuj xav los txhawb nqa kuv tus tub Mas Nas no kom nws mus tau deb tshaj qhov no ntxiv thiab na yom. Ces kuv thiaj li tias zoo siab qhov tias muaj nim no Hmoob, muaj XPK Hmong Music no los muaj kev sib tw nkauj zaum no ces kuv thiaj li los pab kuv tus tub Mas Nas no kom nws mus kom tau deb tshaj qhov no ntxiv thiab na yom. Yog li koj tij, koj tej dej num koj txhawb nqa rau kwv Mas Nas Xyooj hu nkauj zaum no rau hauv peb XPK zaum no yog dab tsi? Koj sim piav me ntsis rau peb mloog thiab yom. Qhov dej num no ces kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab yom, kuv kuj tau qhia qee thaum xws li hais tias yog tub Mas Nas ho muaj qee qhov, tub Mas Nas ho hais tias qee lub suab nws hu tau txhav zog lossis yog tias tsis tshua muaj a loos no los yus los mus qhia txog kev hu nkauj no qee qhov me ntsis me ntsis rau nws kom nws ho hu tau zoo xwb. Ho dua ntawm qhov no lawm no ces kuv kuj los mus pab saib nws kev sib tw nyob rau zaum no thiab, kuj los mus pab kom like kom share rau nws zaum no thiab. Li koj tij koj ho puas zoo siab rau neb txoj kev sib tw yeej rau xyoo 2022 no thiab yom, ntawm neb kev sib tw nyob rau hauv peb XPK Hmong Music Foundation no na? Qhov no ces kuv kuj zoo siab na, kuv kuj zoo siab, zoo siab hais tias nim no wb kev sib tw zaum no ho muaj yeej thiab, yog li ntawd kuv kuj zoo siab ntau na. Koj ho kawm tau dab tsi ntawm kev uas koj qhia los yog tswj hwm cob qhia pab txhawb nqa rau tus tub ntxhais hu nkauj zaum no thiab? Hais txog qhov no ces, hais txog qhov kev kawm tau ntawm cov tub ntxhais hu nkauj no kuj muaj qee yam thiab yom, ua rau yus ho pom thiab ho paub tau hais tias tshuav qee qhov yus kuj ho qhia tsis tau txog cov tub ntxhais no kev sib tw zaum no thiab, ho muaj qee qhov yus kuj xav tias yus kuj ho ua tau zoo thiab, thiab yus ho xav tias qhov yus ho tsis tau paub ntawd los yus yuav coj los phav thab nas yus tus kheej kom ua tom ntej no yog hais tias qhia cov tub hu nkauj no los kom yus ho qhia tau zoo tshaj qhov no mus rau yav tom ntej ntxiv thiab. Kev uas yus los ua ib tug tswj hwm rau ib tug ntxhais hu nkauj los ib tug tub hu nkauj uas ib yam li koj ua tam sim no na yom, nws kuj ho muaj qhov nyuaj ntawm koj yog dab tsi yom, los yog tias qhov yooj yim ntawm koj ho yog dab tsi, koj ho piav me ntsis thiab seb. Qhov nyuaj no ces kuj xws li hais tias yog nyuaj thaum lub hauv paus na yom, nyuaj thaum lub hauv paus hais tias yog ib tug tub ntxhais ib tug tub hu nkauj twg nws nyuam qhuav pib hu nkauj xwb no ces nyuaj rau qhov hais tias nws tseem tuav tsis tau laib nws lub suab ces nws tej thaum ces nws hu poob key lawm, tej thaum ces nws ho hu tau tsis haum li cas ntawd na yom. Ces kuj yog nyuaj, kuj yog nyuaj ces yus kuj qhia qhov no ces yog thaum nws tuav tau qhov no ces kuj yooj yim lawm thiab. Ho hais txog nqe yooj yim no ces yooj yim qhov tias yog thaum nws paub hu lawm no ces qhov no kuj ua rau yus dim tes me ntsis thiab, nws kuj paub hu ces kuj tsis nyuaj rau yus thiab no. Thaum nws ho nkag siab lawm ces thaum ntawd ces nws kuj yooj yim rau yus mas yom, yus tsis tshua laib qhia ntau na, kev yooj yim yom. Yog li, yog tom ntej no peb muaj kev sib tw nyob rau xyoo tshiab tuaj tom ntej no na yom, muaj cov tub ntxhais hu nkauj tshiab tom ntej, yog tias lawv ho kuj xav tau tus tswj fwm no thiab lawv xav pom txog koj no koj ho puas txaus siab los ua tus tswj fwm rau lawv txuas ntxiv los? Txog qhov no ces kuv kuj txaus siab mas na, kuv kuj txaus siab yog hais tias ho muaj tus tub tus ntxhais twg ho tias nyiam hu nkauj es xav hu nkauj kom zoo thiab es ho tsis paub ho tsis muaj tus cob qhia no los nim no txhob ua siab deb, nim no kuv kuj txaus siab yuav qhia raws li kuv lub peev xwm uas kuv qhia tau thiab. Yog li ces nej txhua leej txhua tus yog tias leej twg xav hu nkauj tsis tau paub tsis tau nkag siab no los kuj nug tij laug no tau yom. Yog li ntawd koj ua tij koj ho puas muaj me ntsis lus hais rau koj tus tub hu nkauj los yog tus kws Mas Nas uas koj txhawb nqa nws zaum no thiab? Kuv kuj muaj peb lo lus hais rau tub Mas Nas yom. Kuj zoo siab nrog tub Mas Nas zaum no uas koj kev sib tw koj kuj ua tau zoo thiab. Yog li no kuj thov kom koj ua tub koj rau rau siab xyaum nkauj thiab yom, kom koj ho mus tau deb tshaj qhov no ntxiv thiab. Thiab koj ho puas muaj me ntsis lus hais rau peb XPK zaum no thiab? Ua ntej no ces ua tsaug na, ua tsaug rau XPK Hmoob Production na yom, uas nej tseem tau muaj ib lub koom haum teeb tsa sib tw hu nkauj rau peb Hmoob cov tub hluas ntxhais hluas no, kom lawv ho tau ua ib tug qauv zoo rau cov tom qab thiab. Yog li no muaj lus ua tsaug ntau ntau tag nrho rau li no nej lub koom haum XPK Hmoob Production no na. Ua tsaug ntau rau koj tus ua tij los yog tus tswj hwm, tus kws Mas Nas Xyooj los yog tus tub hu nkauj Mas Nas Xyooj no thiab. Ho ua tsaug ntau rau cov tswj hwm txhua leej txhua tus ntawm cov tub ntxhais hu nkauj tuaj sib tw los yog pab txhawb peb XPK nyob rau xyoo 2022 no thiab na. Peb thiaj li ua tau zoo los yog tias thiaj li mus los txog lub sij hawm no thiab yom. Txhua leej txhua tus los pab txhawb nqa tej zaum peb kuj yuav kev sib tw no kuj yuav tsis tshwm sim thiab. Yog li ntawd ua vam thiab cia siab tias tom ntej no nej tseem yuav txhawb nqa peb XPK Hmoob Music Foundation no mus los yav tom ntej ua ntu zus thiab yom. Ntawd ces ua tsaug ntau thiab sib ntsib dua na yom.